Kasini lo jakong jadi jakong perhadi lah so jakong bangke angsi bok lun bo bangali lah bangke deh ing tang ada teng pit ut sana abang ali lah bangke dah si pichek pen si tan po juning lo ilitum APHL siam munit alidar lo arpek kacu jorahut akam amat polis atum alang lipan pine ing baidun pit amat alang lige cini de la ke Assam police law bulo police atum ko pisi ke claim nangi mal dak si ke tok do lada section 47 along ke tok ke pilaw ili tum ke police along damlote lamda nang thamorem yugo dia jahatum ke ahut penyok pine pidam chom che te ko aja denge na lamda narju ye de tathek la pen FIR pidam nang deng de tathek la son si do arni si her de ju krep clear ni non ke dam tang krep clear ni ha kothuri polong ha jagirot adong borsing tiso aphan police atum forest department atum forest guard atum abok lo karbi aphat lata ke apta ko pulo aphrang ke ne thengpi jo england bujo ne hem ga sikkim aphat atheng pidala karbi atum si ke forest reserve along lo seta karbi atum si ke karbi atum man ka pe toy non ke segun rong the pik lo ding pik lo amat ane ne jerso nehem ke petanggi jerso nang pitha pulo suri trop pita piet lo hala forest officer atum hanta piet lo amat damnon he ajole en damnon bo amat atheng ke enda mohut atheng ke anda mohut laki pu ketoy vek atu bange abdun bok risomar asonla asomar bang hini wetla inod bangke inod asomar bang aningkan pli lapen inod bangke ciklojong troksi wetla la si atumi neli tum hadakeda anke ko pilo je plan hala forest guard tum abok lo amat Karbiatum FIR pidamlo report pidamlo ha Morigao Jagirot police station lo amat police tum deng de non anta deng de la lapen a report ta non anta register ta det lang non anta anke ar nioma bangke arona bangke kopine jong si akahe no dokok bakahe no tame akimi tame jerso alaman le doanta GD pudo general diary pudo police atum police station along haladak tok vek nang ji alang litung tok ta tok tede FIR ta tok tede seta da kopilo pu section Flikebra Troxielong nang litung cetok bondet name ning donangi Flikebra Troxielong Assam Police Act 2007 polong dakipo after duly acknowledging the receipt of the complaint kusipo complaint ke ko pilo mangi pinangji email pendame post penlelo sitame lapen ke other means job jat pendame ke tok pendame telefon pendame jat pendame pulis tum arju vek nangji budak ke tok do dak ke tok do monang litum ta pheri nang ni la salamba apen pukok nangji dak section 47 nalo Flikebra Troxy angdeng pialo angdeng along nang tum allo pulis atum allo along ke tok do ne tum aphan ne nang ke than alam ne tum nang ka complain alam nang longlo pora ne phan ka go sa chepen nang pidun nang ji pun nang litum hang dek nang ji dak ke tok do alang litum nang pidun dek nang ji nang pidun dek de la ke the dum han than nang lang latum ne tum allo teng klem ke dat allo si ka pipuk nang tum me than allo si ka pipuk pu si pu nang ji ni ling lega vilu la song had Guwahati ni liya bangke la sihala itu public leader APHLC leader ta alang li SP along down amat SP along thanam der lo ne phanain bei lak la thangwa be alang li la so lo chini det ke amat nain bei lak amat police hala so munit abang si hala police aphan atai jor krut tunang ko
ya la hello kacini ke jakong ya alam nge la phansi kacini ke jakong ku la si ilitum kacini nang ye ke abotor pula ke avelu kai kit kacini nang ya phan ilitum bor inang ku ajo tame jirlo tame emik prang dak ho tame ikam ke claim ho tame or isomar pen tot prong ho tame arningan sam me ke ching hip ho tame la pen hai psychiatric ki ho tame lam ke che than pon bong nang ye kacini ya phan an ke ilitum phan mune da tum ilitum man nang hok po la tum ta kom ke komali pu nang hok po dei an ke ilitum hai thor pon ke la hello kacini hello jakong